មុនពេលយើងចូលទៅលេងហ្គេមខ្ញុំប្រាប់អីដែរគ្នាយើងគាត់សួរខ្ញុំសិនតែខ្ញុំអត់ដឹងថាណាគេដែលគាត់សួរខ្ញុំទេព្រោះវាបាត់ខមមិននឹងបាត់ហើយដឹងតើមានអ្នកដែលគាត់សួរខ្ញុំគ្នាយើងគាត់សួរខ្ញុំថាធ្វើម៉េចនៅពេលដែលបោះស្គីទី2សេណាទៅម៉ែបរបស់យើងវាធំអញ្ចឹងវា zoom ទៅ zoom មកអញ្ចឹងអានឹងវាមិនមែនបានដល់ស្គីទី2សេណាទេនិយាយរួមឲ្យដល់ hero ណាដែលគាត់មានស្គីដាក់បានឆ្ងាយឆ្ងាយនៅពេលដែលយើងប្រើស្គីឆាយរបស់គាត់នោះទៅដឹងតើម៉ែបរបស់យើងវា zoom ធំអញ្ចឹងហើយតបងយើងចូលទៅក្នុង setting របស់យើងទៅហើយគ្នាយើងគាត់ធ្វើតាមខ្ញុំមកហើយមកដល់កន្លែងនេះយើងគ្រាន់តែបើកចុច on កន្លែង impending នឹងមកបើបងអ្នកដល់គ្នាអត់បានបើកទេក៏យើងចុច on មកបានហើយហើយបើយើងបើកស្រាប់ហើយយើងបាច់ចុចវាទៅ off វិញទេបើយើងចុចទៅ off វិញវាអត់មាន zoom ចឹងទេទី2គ្នាយើងគាត់សួរថាធ្វើម៉េចបាន scale ទី2របស់ Serena យើងអាចឈូសបានច្រើនដងអា scale ទី2ពេលដែលប្រែកន្លែងជាបេសាចនៅពេលដែលយើងចង់ឈូស skill ទី2 Serena កុំឲ្យមាន cooldown យើងត្រូវមើលអា passive នៅលើក្បាល enemy ឲ្យបីមាន passive ហ្នឹងនៅពេលដែលយើងឈូស skill ទី2ទៅវាអត់មាន cooldown ទេមិនតែពេលដែលយើងឈូម្ដងវាអស់មួយពេលយើងឈូវាអស់លីងអញ្ចឹងយើងឈូម្ដងទៀតវានឹងមាន cooldown ហើយឈូស skill ទី2អត់ cooldown ហ្នឹងមិនមែនបានទៅជាមួយមនុស្សទេសូម្បីមួយសត្វចង្កក៏យើងអាចឈូអត់ cooldown បានដែរឲ្យតែមាន passive នៅលើក្បាលហ្នឹងទី3គ្នាយើងក៏សួរថាមិនបានឃើញខ្ញុំលេងរាង 3-4 ថ្ងៃទេ point star របស់ខ្ញុំនៅទៅ 50-60 ដែរដែរចឹងសំណួរហ្នឹងគឺខ្ញុំអត់ពិបាកឆ្លើយទេគាត់គ្នាចូលមើល history ខ្ញុំក៏ឃើញដែរខ្ញុំលេងចាញ់ឈ្នះចាញ់ចាញ់ឈ្នះនិយាយរួមចាញ់ឈ្នះចាញ់ឈ្នះរហូតវាអត់មានអាឈ្នះឈ្នះឈ្នះណាមានតែចាញ់ឈ្នះចាញ់ឈ្នះឈ្នះ1ចឹងចាញ់2ទៅពេលឈ្នះ2ចាញ់3ចាញ់2ទៅវិញទៅពេលវាស៊ីសងគ្នាទៅអត់មានតែឈ្នះទៅណាទេអញ្ចឹងដូចជាអស់ហើយយើងចូលមកហ្គេមរបស់យើងវិញមកចាំបន្តិចអត់តន់អត់ទេខ្ញុំនៅបន្ថែមបន្តិចទៀតនៅពេលដែលខ្ញុំផុសវីដេអូអញ្ចឹងគ្នាយើងគាត់ខមមិនឲ្យខ្ញុំលេង hero នេះ hero នោះហើយនៅពេលដែលខ្ញុំលេងទៅគឺខ្ញុំអត់បានលេង hero ដែលគាត់ខមមិនទេអញ្ចឹងបើខ្ញុំអត់តន់បានលេងគាត់ក៏មិនតន់អាខឹងបុយខ្ញុំធ្វើវីដេអូរាល់ថ្ងៃទេខ្ញុំមិនមែនធ្វើថ្ងៃហ្នឹងឲ្យស្អែកខ្ញុំឈប់ធ្វើទេអញ្ចឹងឯងកុំមានថ្ងៃណាមួយកុំឲ្យខ្ញុំយក hero ដែលគាត់ខមមិនហ្នឹងយកមកលេងទេហើយអ្នកដែលគាត់ខមមិនឲ្យខ្ញុំលេង hero នេះ hero នោះគឺច្រើនមែនតើហើយខ្ញុំលេងអត់បានអស់ទេដោយ hero ខ្លះខ្ញុំក៏ចង់យកមកលេងដែរប៉ុន្តែខ្ញុំអត់ទាន់ចេះលេងពេលខ្ញុំលេងទៅលេងអត់កោតស៊ីសុកូឡាស៊ីអីចឹងគេក៏ឆាតជេរខ្ញុំពេញនឹងទៅខ្ញុំគង់មានថ្ងៃណាមួយគេផុសនៅក្នុង Facebook ក្នុង TikTok អីទេព្រោះខ្ញុំស្មានថ្ងៃហ្នឹងខ្ញុំស៊ីសុកូឡាញឹកមែនតើហើយអត់តែ hero ហ្នឹងក៏ញឹកដែរបានហើយយើងត្រឡប់ចូលមករើស hero របស់យើងមកប្រអប្រានមកគាត់ឆាតថាចូលអូនមូនលេងម្នាក់ឯងមែនខ្ញុំអត់ដឹងថាគាត់ណាគេទេគាត់ហៅខ្ញុំអូនមូនអញ្ចឹងប្រហែលគាត់ច្រឡំឈ្មោះខ្ញុំមួយស៊ីខ្ជូតណាអញ្ចឹងខ្ញុំក៏ឆ្លើយថាអត់ទេអញ្ចឹងទៅហើយគាត់ក៏សួរខ្ញុំទៀតថាខ្ញុំលេងមួយណាគេខ្ញុំក៏ថាខ្ញុំលេងមួយអប៉ក្លិនលើទៅគាត់ក៏ឈប់សួរទៀតទៅអញ្ចឹងយើងក៏ចូលហ្គេមរបស់យើងលេងតាមធម្មតាទៅខ្ញុំស្អប់គូហ្វ្រាខ្លាំងមែនតើដោយកាមុនចឹងខ្ញុំលេងខ្ញុំមិនបានគូហ្វ្រាទេតែឥឡូវនេះខ្ញុំសើចឃើញមានគេលេងទេតែមួយថ្ងៃនេះខ្ញុំលេងជួបគូហ្វ្រារហូតធុញមែនតើតែប៉ុន្តែហ្គេមនេះខ្ញុំអត់ចង់ផុសហ្មងទេអាសាខ្ញុំលេងសេវៀហ្គេមនេះខ្ញុំដាក់អល់ទីគេអត់ត្រូវទេអល់ទីប្រចាំខ្ញុំដាក់ទៅទៅពីអត់មានអ្នកដាក់ស៊ីគេបានមួយអីទេចុះទៅអត់ចង់ផុសហ្មងទេខ្ញុំបានតែដាក់ស្គីទី1ទី2នៅក្នុងផ្ទះប៉ុណ្្នឹងឯងយ៉ាហុកត្រង់មកគេនេះហុកភ្លាមចំណាណាភ្លាមតែស៊ីក៏អត់តាន់បានទេគាត់មានជីវិត2មានអីទៀតហើយ flame shot យើងខ្ទាតបាយមានឈលចាំឲ្យគាត់តេះតេះគាត់ទៀតនេះអត់ត្រូវគាត់ទេណាណាហ្នឹងគាត់ឌឺមែនតែនគប់ឆ្មាគប់អីមករត់ទៅខ្ញុំលោតខ្ញុំនេះឃ្លៀមមាននេះមានតាន់គាត់ឯណាយ៉ាជូនោះគាត់មកកោបើ hyper យើងមិញឡែមើលមួយណាណាបានមើល hyper តែអត់អីទេអីយ៉េចប់ឆ្មាចា Franco ខ្ញុំមកគាត់ដេញវាយណាណាទៅកុំឲ្យគាត់ទៅពេលលើណាណាអស់ជីវិត2បាទចឹង Franco គាត់ដេញណាណារហូតទៅខ្ញុំគាត់បានជួយដេញគាត់ដែរខ្ញុំនៅឃ្លៀរនេះសិនខ្ញុំអត់តន់ចង់វាយទេយីរោខ្ញុំលេងមកអីចឹងខ្ញុំអត់ស្អីចង់ដើរចេញពីឡានទេតោះខ្ញុំ level 4 level អីបើប៉ះខាងគេរៀងបាក់ដែរខ្ញុំក៏ចុះទៅជួយ Maxman ខ្ញុំ level 2ឬក៏ខ្ញុំឡើងមកលើវិញមកតានេះអត់អីទេប្រឡេងមកស្វែងរបស់យើងចោលទៅខ្ញុំឃ្លៀរកណ្ដាលនេះមក
chú em tốt hay phở được bạc. Chẳng đặc bàn kê nhóm đặc sức đi mùi tìm bì tư. Ở bên chú ý bàn thì bà nơi cơ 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 bàn mùi không thả áo tì kìa. Thế vẫn nhóm mấy áo tì chú đó, nhóm áo tì tập biết năng tay chóm chú đây. Nhóm có chú ý to đi tư bàn mà kê thế nè. Vì kìa bà đấy đánh xì khu pha này to tư. Ây da, ây da, thế nào bẹ. Mùi chết ngon vậy nè. Pui, ớt ngon vậy nè. Ồ mà nè, thì mùi. Cũng đánh ế, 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 bẹ này miên to tiết nè. Game nó đang ở xì lông quạt slug nè. Mùi Granger là hồ đang vất. Mình slug nè để xì lông quạt slug nè. Anh với quạt trong lên hyper. Đây Granger đang quạt ở đám hyper bỏ quạt. Hai cái chơi nó có lên Edgar tới có xì lông nó có chat chê là hồ tử. Nè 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 ở chỗ vật bì nè ở ấy miên chỗ vật bì bình bạc. Thử ấy học bài nè hay học bì nà bình ưng chọp nè nè. Ít ạc mình ai rốt đấy nè. Quách chẳng đự. Anh em đã ạc đi được biết. Trực bát đây em thấy trong này là chai sợ chù. Để chui clean tích sân clean đừng bạc đào mấy kê đó là. À, bạn pro đi lôi lòng pi pon buồn rồi, clean bỏ dân lôi lòng cầm cái bật lên còn là hồ đó. Nhóm clear cả đào đi tư, giặt sẹp bờ máu ấy, nhóm cục skill thì mui thì pi trao tư, cục giấy sẹp bờ rồi lần đòn nào đòn này bà đây, chân ngò clear cả đào với nó, vậy nha. Giặt giặt thế giờ bạn sẹp bờ trong mà lơ chơi nhau mến, nót miếng này, chú nó ngọ bỏ xì lòng pi đòn ấy. Mình đặc lực năng ơi Granger vay cho đầu bán này mình làm mà CP đi. Mui bì sạp bơ mùi nè, hốc sạp bơ mau. Hốc trơ mau ra mình skill vay. Piu quách. Nhâm lên xe viết xe ngọp mà anh đi. Phục với nhâm lên nơi đặc rõi kê nàng hay lên xe ngọp cho ngọp. Ta kê si nhóm bị đo thế đời nhóm chọc chanh mẹ mùng. Ây da. Ê chui không ta gây. Ây chẳng chui Franco nhóm nay nữa. Còn không mà chui nhóm lấy nhóm. Ta vất bởi nhóm đạm một skill mấy. Bởi đi ngọt bạc tay nhóm với Oman nè. Nhóm tớp là khơi khi nhóm quạt xua nhóm mới thì quạt xua thay nhóm record game đang record tam. Cảm thi kê. Nhóm có đến sao đây là khi nhóm tụi sao bỏ khi nhóm admin à record nóng mau sao về xa tụi sao bỏ nhóm với mình chụp à record video nóng với mình sắp không tụi sao sao bỏ mình download cam thi ấy đi chẳng dừng cho mau game dừng với bom bỏ nhóm tập bệnh ở hết đằng lơ hàng cao hàng cao nó có đạch bóp hàng lơ có đạch nơi ta có đá mùi đi nên bỏ nhóm cột ngọp đi đây xa ta lùi bỏ cột tích hay kháng kế cái đau phi nhẹ phòng chân cột bạ mềm tên hay đang bỏ nhóm một cột sơ man chui mà smen đây cột nơi ta cả đá hay nâng lỡ ấy nâng ai nơi cột bài bài nhóm nhóm còn mà chui hay phở bỏ nhóm xì bỏ cột hồn tích mau nên bỏ kê đôi chứ cô mềm tên chẳng mơ ta lẹt ghé mà ở lời nhóm vay ghé xây chư đi yeah. Rồi đi đư mềm nhóm thôi mì chạp nơi mọt bà ui nhóm đòi đức phạt cả lãnh thơ sẽ bốc mặt phơ nơi chất bà ui nhóm dạ chọc của phra ấy lời bên ta với lưu ta sẽ lấy vì chức chọc chức chọc nhẹ chú này nè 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 kìa mình chú vật bia kìa đưa ấy đưa phát bên khai nha thì nhóm chạy mơ lớn như ta khai lô chú quạt nơi kia nè. Ta tế chú nó còn bỏ tọt mùi xì lông mùi chú nà chá tế nhóm đã tì phía chừng ngay tới bút chom pom hào nhóm. Bên trong xì lông ấy chom pom cúp anh kê đặc khó là hôn. Họt miền tế, đánh xì nà nà đi mau. Còn miền chú vật bì, ở chú vật bì được bà đấy. Ây da, nhóm có đã tì tới ớt trâu tiết. Ô cái là ơi Granger nhóm quạt vai đạc tới hơi bẹp rồi đi nó không bốc tè đó lời ý dạ mà anh khơi xe bơ không khơi lòng phía bờ nè xe bơ đi tư đi ơi đánh xì khu phra máu đồng nè anh đi hạt miền tí còn bàn cây đó bà đấy nhóm đã đi bà chai quạt đó búp ý chinh mẹp chù màu này ư dạ nhóm vì ô mà nè nè với tình niêm anh ta nè chinh sập hơn mùa nông mà nè xì thiệt lỡ miền nè. Đồ xây cháy ngọt đằng pì. Đằng spell điệt. Ui
game nó kia bọn nhóm chắp đam rau cả ai cho mình nhóm đang ảnh thơ mấy cầm ai ngọp chỉ thêm lên mấy bạn đó lên game xin lòng bọn nhóm cột ngọp tiết đấy ngọp bọc xe bờ hà bạch chú nó cột bọc đèn lờ tiết nhóm này không mà tục cả đá khỏi đại cả đá lường cao mấy đại cả đá cho cầm ai đại cả đá rồi đi nó bọc cao mấy chú bọc lờ ơi tình em say ngọp tiết đây mà từ cái cả mà tốt cả tốt bật cho học tiết chăm si chú ní có khờ nhỉ có tự bật lấy mà tốt cả đá bên màu đã à thì mùi tớ hơi clear ư chọc mà thịt ư ơi bà chăm số đây thầy bằng sọc phú phá mơ luôn ai nhưng hãy kênh bỏ nhóm chọc đau surrender ơi tại nhóm ọt surrender thế hãy xin lỗi nó có chạy thà surrender tớ nhóm đỏ xe về mà lên bản năng ấy surrender nghe nghe mạch ban khai đấy lên từ nhóm bàn từ ai thêm mấy nạ bọc chô ở thì nhóm nơi ruột mình nạ bọc đeo nhóm đại tì bút áp đi chạy smile chạy gọt khơi này đào đồ khu phra là khu phra họ màu khi bọc kê bông tờ lùi bọc bọc khiêu dương ấy đồ gọt xì bọc khiêu nói đồ gọt xì lo đầy hay lo nâng gọt xì gọt xì từ nhóm nhóm bán cho cho tôi luôn màn đây dành cho nhóm bán đã đau chui khi bỏ nhóm bị cao với má nhóm đạng mê bồi môn kề dù rút lót nâng ai kê tờ dây chăm tục lót tục ấy bàn vay bàn bởi dân cho tôi chất đi cho tôi sẽ lập luôn chắc nhỉ hộp bàn khu phái vay khu phra tờ bói ý dạ khi bỏ kê màu lứa nó có khơi khu phra màu nà nà xin lót bạc lấy dân đô màu chắc với màu mà surrender thì đây mua mà luôn thì lúc nãy surrender miền đầu bẹt xì long môi thì các vị đang kêu stop
Yeah, đánh xin là nè nâng lông lại. Franco nhóm có cho được khám bảo đi em ta ngọt bạc. Tớ ơi từ mà tớ hãy mà rú hả thật ngọt đại rồi. Cái này nhóm tha cha nha ơi mới khi bỏ kê bọc bò màu khi bỏ nhóm ngọt áo lý sao ta nà nà mùi hếp bòm ta sẽ nàng áo mì niên đại hơi nhóm chất cao tiệt ta Franco quạt cao môn cho quạt tớ môn tớ cũng ấy spay sao phải cho ngọt búp không đọ xe về mà lấy ngay cho dương mình ai chanh bàn tì rồi xe lâu nó có thay oi hyper đấy có thay hyper bỏ dương bột hay có surrender tiệt hay lời nâng hyper bỏ dương có tọp tự gọt vinh tới với khinh chê gọt mà ngày ấy có thay buồn bờ tại xe lâu nó có thay oi mơ lùi bỏ granger mơ lùi tay chương kì lùi gọt ground kì mà nâng tại em ấy đang hướng quạt lúc này nhưng không chết đang hướng kì lúc này được kì từ nhóm bán khóa thế nhóm nơi tục là tiền minion màu đi ra kháng kế mình thơ sẽ để chăm tờ lót cao thế bốc tiền là ngày mình sẽ thơ mình chô màu đây được không bom được chú nó quạt flick thơ xì nhóm đòn cho nhóm chọc đàm chân em mơ quạt bình nè cọt flick chứ cọt xin nhau mang nó mà đong để đặt lơ cao cho em lấy ai flick toàn nhau thì đây hay hay đâu khẳng cái vai lọt lớn đây là mới lọt tập cao sát ngọt bạc xì lòng nhau cọt ôm cào ơi thử mấy xì kề bàn môi tơ mạch má để bom lực năng hay đâu khẳng nhau riêng stir để mê tịch ngọc xì lòng tiệt ơi lọt bọc màu cả đá lại ngọp ở tiệt ngọp xì lóng các bạn nào để chơi cà kê thế nè ơi bánh ơi nhưng mà đang đi dậy là thì nhưng bánh đập bom dần tới ấp bánh đầu lọt dần tới ơi nè phải chú phải thế hệ ơi đây mới chịu thế ơi trong kẹn ừ mình lót ắt prom bay tè và lót bay tè hỏi nhóm trai bạn nhóm prap hà ơi mơ tè hong bạn Franco lại đánh xì nà nào hay bị bọc ngọc bị bệnh play chơi nhóm play nữa ừ mau bị cầm ừ ơi ắt ai ơi à lên play ngày mới thở ai đang thôi chết lòng pi đòn à muốn nâng bị đại tè đại ở bèo mấy nâng sót chìm tích mùi ơi bà tôi bắt toàn mấy spay bà ơi nè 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 ơ chú vật bây giờ tại gọt khơi Franco tại gọt rột bạc ta kê bọc lòm đó thế dương ạ đang tham mưu xùm nàng đôi mấy ạ tê nhóm nít nâng Franco em chọp tới đây nhóm tự chơi Franco cũng có nào không tại khánh khu Franco có nâng nâng chọn sẽ hiên châu đài hơi dù nhóm tự tia sân nào phải chú nó bọc tia ấy ơi nghệ chú ở thơ ấy trong lôi tia ấy biếu bì ơi đâu phải hết bắt tia hay là lời vi tập về ở hòa miên bọc nà ca bì tia hương tì khang kế ngọp ấy ngọp nà nà mùi xe bờ mùi sao tại chú mùi pro đi thì nhóm bạc phản tì mùi tư ạt miền tế dân đào từ quay bái nè chui có đánh chơ máu ơi bây giờ tì phải chú nó lùi tèo bạc tiệt lờ rồi nhóm bạc thiên tư thì nhóm bạc chú lùi tèo nhóm có chat ha nhóm trong chat tập xì lóng ở tha thơ mấy cầm ao chu quạt tọt mà chơi ngọp bờ chu quạt tọt mà chơi ngọp đang thấy dương vai tranh co đây quạt không khơi xì lóng quạt bẹo vàng nhá ui nó đứa ui khởi giá làm tha tờ chu nó flick tọt xì nhau mà nằm ở đòn tè lời thì vi xì lên mà này nhóm khơi xì lóng quạt bẹo vàng cho tới làm tha bờ quạt bẹo ai cà phê chu về lo chương bẹo vàng như sao cây chu tọt tới miền ban trời vàng y toàn nó tọt tới ngọc ba đây ban y trời gì vậy em chui ừ cái đèn trời nhóm ngọc ba này sẽ bơi cho ngọc bay nè cốc xì sẽ bơ biếu xì sẽ bơ mà này ừ em chui clean nhóm dần ừ sạt quạt bao bẹ này
ឆ្លាតអីងប់អត់ដឹងអាយនេះភ័យជំនួសនេះអ្វីឡອດមកតែក្រែងចើគាត់ងប់មែអស់ស៊ីឡងគាត់សូឡូឡອດទៅខ្ញុំនៅកណានាមួយខូហ្វ្រាឲ្យដល់ពីញ៉ាំងចូលមកកោឯនេះហ្វ្រាំងកូខ្ញុំគាត់ហុកត្រូវណានាអីណានានេះគាត់ឆ្លាតទៀតពាក់សិតតែកាត់មេឃបុបដាក់ជីវិតពីហើយស៊ីឡងគាត់ជិះហែកផើតិចតិចអើយយើងធូរមកវិញតិចយ៉ាជូរនេះមកទៀតហើយអឺនៅនៅនាំគ្នាមកងប់ខាងយើងបានឡរទេពេលមកងប់ចឹងយើងឈ្នះបាត់ឯនេះសាតាណាណាមួយទេតបឯជាប់យើងបុកទៅកណ្ដាលរហូតទៅសាណាណាមួយឆ្មាយ៉ាខាងគេកើតមកបាន3នាក់ហើយសិឡងអើយបុកកណ្ដាលមកតែមិខូហ្វ្រាចឹងអត់គ្នាខ្ញុំអត់សូវខ្លាចហ្មងទេយើងអាចវាយបាននេះខ្ញុំស្រីរ៉ូសេប៊ើអត់ចាំសេប៊ើទេគេឃ្លៀកដាអស់ចឹងយើងមានតែអូសប៉ោមក្រោមស៊ីឡុងនោះគាត់អូសលើម្នាក់ឯងដល់គេធ្វើស៊ីគាត់ហីថាទៅទៅមែនទេគឺស៊ីឡុងងាប់ហីក្រោមសារប្រូឌីមួយទេមិនម៉ាធ្វើស៊ីប្រូឌីនេះហើយទៅខ្ញុំវាមើលអត់ឃើញមនុស្សទេខ្ញុំផ្លាច់ដល់ជន់ឆ្មាជន់អីវាបាក់គប់ស្គៀបាញ់ស៊ីប្រូឌីមកអើយមកទៀតអើយបែកជូរនេះ2ដងឯណាតែអត់បានសម្រេចទេអើយវាយផ្ទះទៅលោកវាយផ្ទះវាយផ្ទះឈ្នះបានសម្រេចឯងនេះភ័យចង់